Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem lgaṭu-yagi-nni, mačči d les sablés, mais ad twalim amek ara tent-id-xedmeɣ. J'espère ad teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad yepartaji mes vidéos, un commentaire amelḥan akka am kunwi, akken i wen-qqareɣ kul brid, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ asaladi, xemmeɣ-as 80 millilitres uyefki yemmuẓɣlen, ad s-rnuɣ 170 gram n sskeṛ, alors 80 millilitres de lait tiède, plus 170 grammes de sucre, plus un œuf, yiwet tmellalt, rniɣ-as la vanille, neɣ xedmemt-as lqareṣ, ɛeṣremt-as taqarṣet. Dagi rniɣ-as un sachet de levure chimique de 11 grammes, rniɣ-as tacekkart-nni la levure n 11 gram. Dagi ad nerwi kullec. Dagi ad s-rnuɣ 100 grammes de beurre fondu. Dagi ad s-rnuɣ 100 gram n wudi i d-ssefsiɣ, ǧǧiɣ-t armi semmeḍ. Ur s-marayemt ara akken ɣef tmellalin-nni. Dagi lfarina ad txemmemt entre 400 à 460. Ça dépend tamellalt-nkent, ma tella mecṭuḥet neɣ meqqret. Ça dépend. Ad twalimt la texture akkenni, la pâte ur ilaq ara ad tili d taqurant, ur ilaq ara diɣen ad tettmenṭaḍ mliḥ mliḥ, ma ulac ur nezmir ad tt-nexdem. Dagini nekkini xedmeɣ 460 akkenni. Voilà, xedmeɣ akk wigini, rniɣ-as-id akkenni 60 grammes. Dagini ur ilaq ara ad tɛejnemt la pâte. Akka i twalam, dagi ad tt-xedmeɣ kan akka s tɣenǧawt. Hatay, dagi xedmeɣ-as akkagi lfarina-agi, txuṣṣ-iyi ciṭuḥ, rniɣ-as-id ciṭuḥ. Daymi d-nniɣ, ça dépend. Ma tamellalt-nni d tamecṭiṭuḥt, ad k-tawi moins n lfarina, ma tamellalt-nni meqqret, ad tawi un peu plus n lfarina. Hatay, dagi nniɣ-d ur ilaq ara ad tɛejnemt la pâte-agi-nkent, ma ulac ad s-txedmemt leɣri. Lliɣ ceɛleɣ-as déjà i lfur à 180 degrés, ar 180, ad tceɛlemt, ilaq ad yeḥmu, akken kan tebdumt la recette-nkent, ilaq ad tebdumt ad tceɛlemt i lfur bac ad yeḥmu. Dagi ad kkseɣ la pâte-agi-inu sufella le plan de travail. Hatay, sxedmeɣ ciṭiṭuḥ lfarina. Neɣ ad teṭṭfemt deux papiers cuisson, neɣ tacekkarin-nni n plastique. Ukan ur tebɣamt ara ad s-ternumt lfarina, xedmemt entre les deux sachets-nni en plastique. Nekkini dagini, maɛlic ma rniɣ-as ciṭiṭuḥ n lfarina, xaṭer leqqaqet mliḥ. Hatay, nniɣ-d ur ilaq ara ad tt-tɛejnemt. Hatay, akka i twalamt, la pâte teffeɣ-d d taleqqaqt. Imi leqqaqet, rniɣ-as akka ciṭuḥ n lfarina. Hatay, dagini ad tt-xedmeɣ akkagi s le porte-pièce-agini. Ad tt-xedmeɣ akka d timdewwrin. Lgaṭu-agi mačči d les sablés. Akken i twalam, tesɛa ayefki, les sablés ur sɛant ara ayefki. Dagini ilaq ad tzuzremt la pâte-nni, ur ilaq ara ad tt-txedmemt d tarqaqt. Ilaq la pâte ad tili zuret ciṭuḥ. Hatay dagi ur ilaq ara ad tt-tɛejnemt, ad tjemɛemt juste la pâte-nni kan ad tt-txedmemt akken ar yiwet n tlemmast. Xaṭer ma ulac, mi ara txedmemt akkagi timdewwrin-agi, ad tuɣal. Iǧi kul lgaṭu-nkent ad teffeɣ akkenni d tamecṭiṭuḥt. Dagi uqbel ad xedmeɣ taxmuct-nni i tlemmast, ad tt-id-rreɣ qbel sufella n ssniwa, i wakken ma ad tt-id-nerfed, ur txeṣṣer ara la forme-nni. Daymi ad tt-id-serseɣ qbel s ssniwa, d wamek i t-tefliɣ i tlemmast-nni. Xaṭer lukan ad t-fluɣ i le plan de travail, ad t-id-refdeɣ akka, ad t-serseɣ sufella n plateau-yagi-nni, la forme-nsent ad teɛwej. J'espère tfehmemt-iyi. Dagi ṭṭfeɣ la confiture d'abricot, semḥewt-iyi, dehneɣ akk yis-sent lgaṭu-agi, xedmeɣ-asent sufella la noix de coco. Hatay, rriɣ-tent ar lfur 180 degrés. Dagi hatay uɣaleɣ-d la pâte-nni terrec ciṭiṭuḥ. Hatay, nniɣ-d ur tettemsalemt ara d tarqaqt, ilaq ad tili zuret ciṭiṭuḥ. Xaṭer mačči d ayen am les sablés ad tessenṭḍemt snat snat, tagini weḥd-s kan, ur tessemlalimt ara snat lwaḥid. Hatay dagi ad ɛeddiɣ kif kif, ad tent-id-refdeɣ akkagini, ad tent-id-ssewweɣ akken i d-xedmeɣ tigi. Mi twalamt akka sufella xedment-d pointe-d akkagini, sefsiɣ-d ciṭuḥ n ccukula. Hatay amek ad t-dikuriɣ akka sufella, neɣ xedmemt-as sufella le sucre glace, ayen i kent-iwejden deg uxxam. Hatay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbemt. Mi ara teččemt akkenni, ccɣel akkenni sufella ttgermimicent, daxel xedmemt akkenni am ugaṭu. Mačči d les sablés, hein. Axaṭer twalam xemmeɣ-as ayefki imuẓeɣlen. Yiwet tmellalt, Allah ibarek, xemmeɣ-d snat n sniwat. Tteffɣeɣ-d ackitent i lqahwa n ṣṣbeḥ. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la vidéo alamma tfuk.